Ia, faatalofa atu Niuafolau, malo lava le tautua foi o le tatou atunuu. Toe faatalofa i le faafofoga a Samoa i lenei taeao o le Aso Faraile, le aso muamua o Setema. Ia, ua maua le tatou fesootaiga foi o i ai nisi o vaega foi e faapena ona logologo puialii ai lo tatou atunuu, Malo. aemaise lava i mea o tutupu i Samoa nei. O le teuila lea na e taua Niuafolau, ia o lea e le i oo atu i le Aso Sa e tatala ai ia le vaiaso foi o le teuila, lea o le a faagasolo le vaiaso fou. Ia a o le taimi lenei, ia e tele lava ia faafiafiaga foi ma polokalame ua faapena ona faamautu ia nisi o au faafiafia o le a faapena ona tausinio ai, ia atoa lava ma isi polokalame masani o le tatou vaiaso o le teuila i le masina fou lenei o Setema ua tatou tuvae mai i ai. Ae pei ona silafia e le tatou atunuu i tala foi e faapena ona logologo puialii ai ia Samoa i so o se tulimanu foi o le lalolagi, aemaise lava i le tatou atunuu o alaala ma papaaao i Niu Sila. O lea ua maea ia galuega foi a le Faamasinoga sa faapena ona suesueina ai moliaga o le taupulepule e faaoo le maliu i le sa avea ma Palemia. Lea ua tuli ai nei faasalaga o i latou e toatolu ua maea ona suesueina moliaga o Malele Atofu Paulo po o King Faipopo, o le Ma'i Faioso Sione, ia ma Taualai Leiloa. E totoe ai la ma le susuga ia Talalelei Pauga, lea o se tagatanuu o Ausetalia lea sa i ai ia tapenaga foi ma feutagaiga mo le aumaia faapagota i lo tatou atunuu. Aua o ia le isi o lo o faapena ona molia i le moliaga lea o le taupulepule e faaoo le maliu. O le taeao la o le aso, po o le vaveao o le aso, i se tasi o faigamalaga mai Ausetalia, ia, na faapena ona aumai faapagota ai le susuga ia Talalelei Pauga ma e toalua malu o le Malo mai lo tatou atunuu na malaga i Ausetalia. Ia, e faapena ona aumaia ia le susuga ia Talalelei Pauga. Ia, ma o le taimi nei, o lea ua nofo taofia i le vaaiga a leoleo, a o lea ua faatulaga mai o le aso Gafua o le vaiaso fou, o le a faapena ona tulai ai o ia i luma o le Faamasinoga e tali i le moliaga, ia aemaise foi o le a faapena ona oo atu ai foi pe a faapea e i ai sana loia e tulai mo ia, e faatino foi tulaga masani i feutagaiga, ia ona toe iloa ai lea o le isi aso o le a toe valaau ai le mataupu lenei. Ae pei o le tala lena sa fia logo puialii ai foi le tatou atunuu i lena foi faamasinoga ua tele foi masina ma tausaga o faagasolo mai, ia lea la ua taunuu mai ina lea ua aumai faapagota le susuga ia Talalelei Pauga, ia lea la ua nofo taofia i le vaaiga a leoleo i le tatou atunuu, ia o sauni e tulai i le faamasinoga i le aso Gafua o le vaiaso fou. Ia o se tala atu lena i lenei taimi o le taeao, feagai le atunuu foi ma tapenaga o le faaiuga o le vaiaso i so o se tafa o lenei kelope, ia aemaise lava o le tatou atunuu o lo o faapena ona nopiai ai i Aotearoa. Faafetai lava i lau Afioga Galumalemana. Ua lelei foi ua toe maua lenei avanoa e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai nei vaiaso atoa e oo mai foi nei i le aso tautua matagofie o lau Afioga. Ae ui i lea, faamanuia atu le aso tamā, o le aso tamā i nei i Niu Sila. Ou te iloa ua uma le maea le aso tamā i ina i Samoa, ae lelei lava na faa Happy Father's Day cause o le aso tusa o le Father's Day a matou i nei. Manuia le aso tamā. Ae ua lelei, manuia lava lavasiga o lo o totoe lenei aso, manuia lava le weekend, feiloai se lomaloma luma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Faafetai Niuafolau, a lailoa lava foi i taumolimoli mai alofaaga o le Aso Sa o Tamā. Ia, e sao oe, o lea ua uma le matou Aso Sa o Tamā, ia e tatou toe Aso Sa o Tamā faatasi i ina i Niu Sila, le Aso Sa o lo o muamua nei. Ia faapena foi ona manuia fuafuaga o le faaiuga o le vaiaso, tatou feiloai foi i le vaiaso fou. Ia, soifua ia. Soifua.